Matapos ang 2 taon man na pagtatago, karsel ang bagsakan pangwalo sa Provincial Most Wanted Person kan Masbate. Binisto ang suspect na si Leonides Rosas, 46 anyos kan Uson, Masbate. Naaresto si Rosas kan pinagsararong pwersa kan Pasay City Police Station, Masbate PNP, asin Uson MPS, sa mismong residensya kan kapamilya kan suspect sa Barangay 21 Pasay City, kung saan ini nagtago. Kasi na-surprise siya kasi 11 PM. Nandun siya sa bahay niya siya sa nakatambay, sir. Ikausap na parang nagiinuman, parang gano'n. Sigun sa otoridad, nahahampang si Rosa sa kasong panlulugos. Biktimaan sa diriman sa ng minor de edad na aki. Sinyalis yan, sir, na yung batas kahit saan man tayo napunta, hindi sila makapagtatago. So sa tulong din ng mga mamamayan natin, sa tulong ng kamag-anak, na sana po dahil sa tulong nila, kaya mas napadali nating nalocate yung taong to, sir. Nasa kustodiya na kan Pasay City Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Dangan nakatala ang daron sa Masbate para hampangon ang sa iyang kaso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.